Middle East lama boruk lian tak thleng mek khovel remna le mona atana hmala tulian America le Israel te tangkopin bepui an thlak chungchang korontar lang don ani February ni somni pariat khan America le Israel tangkop te chuan khovel himna ti chethei tur man ro hlau om siam chhuat tum tu Iran chu natakin an lo beito a hemi truma Iran nuclear nu ma peimo tak tak anti siat sakte chu inremna ceasefire ngetlo tak noya hian Iran hian arukin alo siam thale mek ti musu ani khovel thuthar the dar tulian CNN chuan satellite thalak mangin heng an munma siam that mek hi a the dara thalak atanga leilung le munma zirchiang tu geospatial intelligence firm Ventor 10 uluk taka an zirchian na chuan nuclear le missile munma enga muzat siam that na hi thei topin an thok mek ti alang chiang hle heng an siam that mek zinga langsar zol pakhat chu Tehran chimchak lama Parchin military complex chung clean true anti mun hi ani mithiam te ngai dan chuan he hmuna hian nuclear ral thom siamna atana mantur pok thei thil hlau om tak tak te thu ruk le da khom ania June thla le July ni sari a satellite thalak anlaka alandanin America le Israel bom chak tak bunker busting bombs manga ti chiat khor khorum lian tak tak te chu no khatin siam thatna an thok me kani CNN zirchin na hian Isfahan khopui kianga le noya nuclear siamna mun niarin hlel Pickaxe Mountain apo chetvel na satak aom ti atar langa he muna hian lir theilen pui pui bungra phurlut le chuak mutur om rengani heng thalak te hian nuclear munma chau nilovin missile siamna munma te po thom that ani ti atar lang tela amai ro chu Isfahan Fordo le Natanz nuclear munma danga te ro chuan siam thatna mutur ala omri lo thung hemirol hian Tabrizi airbase apo thlona tlan luna runway boma anti siat khor khrum chu concrete manga nokha le siam that mek ani ti mu ani bok heng thalak te hi Institute for Science and International Security ISIS nena tranghawa uluk taka zirchin ania he pol hian ahma a Iranin aruka nuclear thila ma alolak zaudan thelar tu anni hetianga aruka chet anlak wang hian Iran hian thamasa loka America nena inremna Memorandum of Understanding MOU anzia an nuclear program te thom thalawa angaya da tura an intiamna chu an bo cheme kani ti chiang takin alanga he thil awang hian thil thalo a thlen pha hlau thonna alian hle ani he thil thleng mek chungchanga hian US President Donald Trump chuan Turkey rama Ankara khopia NATO summit an nei na ram ni inkar borok achiat tak awangin inremna MOU chu atop to thu question takin apuangani President Trump chuan thil omdan fiataka tar langin America sipai ta chuan Iranin radar station 60% zeta an peito chu an ti chiat saka abul atanga an tran thatle angai thu asoi kanla beina lo hle a ti in Trump chuan asoya an du chuan ni khat thil thuwa Iran le bridge zong te kol phetha siamna tele tui thiang hlim siamna desalinization plant te chu an noi chim vek thei thu asoya Khark Island po an be thu le atula ni chuan Iran tui al thei laka te po US in thunei na alak pum hlum thei thu atar lang bok Trump chuan Iran chet dan chu dem ati thu soin an hroi tu Khamenei vuina atana hun thol an dil line America chuan thatakin arem ti saka himna hial kan peya ma se chung hun thol an nei lai chuan lom thu soi an hekin Saudi Kuwait le Qatar long te chu missile in an beizui tadai ani ti in Iran swaldan le rin omlozia asoyani Trump chuan Iran chu mirin omlo thutiam puitlin theilo do theilutuk anni thu soin remna siam puichi anni lo thu anem het ani heng boina te a om mek lai hian Iran chuan America le Israel ten anlo beito an nuclear munma te chu khovel huap endik tu te international inspectors endik aphallo thu atlang au puita hial maya hei hian United Nations nuclear watchdog nen in ma chonna lian tak athlen mek ani Iran hroi tu le parliament speaker
Muhammad Baguer Galiba chuan International Atomic Energy Agency IAEA te chuan an hmun ma te en dik theina dan an nei lo thu asoi khum mi a Fordo Natanz le Isfahan te po en dik an phal lawa Bosar nuclear power plant le Tehran research reactor chau en dik an rem ti thu asoyani hei hian Iranin athil ti sual le ral thom siam na hmun te thup atum zia atilang chiang hle hemi chungchanga hian IAEA Director General Rafael Grossi chuan inremna omsate bo zuin a endik tu te chuan a hmun nge ya endik na an nei ngei angai thu atlangau pui ve thung Switzerland rama bugen toka inbiak na tlang pui nei to ani thu le inremna hlen chuak tur chuan IAEA in a hmuna lu chua endik na fia tak ani ngei angai ani ti in asoi he endik na chungchanga anin hialna hi Iran nuclear program chingfel turin daltu lian tak ani meka khothlang ram tele abik takin America le Israel te chuan he endik na hi hlotling taka nei ani lo chuan khovel himna atan thil hlau om tak athlen thei thu an soyani Iran hian an ma ni thu nei na le himna chuan lamin khovel bum kol antum hi a thei to don lawa remna le mona atana ral thom hlau om tiborul tur hian malak chunzom zel angai ni heng an nuclear hmun ma ti siat tak te tlo theina tur le endik theina tura anen be na hi Iran le khovel khothlang ram te inkara boina thar le me pui chemal tu ani chho me kani lali so Krista chuan kan thlarau nun athan len apoi mo hle khovel boina indona le mel mate nena in epna kara po hian Krista nena kan in lai chin na kan vun hi a ama rin chana mangai na le do theina nena kan nung ani chuan kan thlarau nun apui tlingin thamuna kim kan nayang next video kain hmula thau don nia he channel hi ilo subscribe ngei don nia